Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Ekkán sual aiccé de, zone hoódde manúic uggúa lottery no kéla, lekin lottery kéla de gurufar mazé táke, hoódde kessú no bana hoódde hísab goródde. Yían keén óibo, guná óibo né keén óibo? Íte ehón lottery kélar mazé manúic cúmar óibo né, córiyot hísabe? Taré juab diyé de hondilla, Allah Azza wa Jalla formadde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب." Tuáñra modot goró bálair mazé adde takwar mazé, ezzone ezzone, endilla ezzone ezzone sát no diyó, burair mazé adde ducmonir mazé, tuáñra Allaré dhoró, Allah beci sokto azab doinna. Te endilla óile Nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس على مائدة تدار فيها الخمر." Mani, ze niki Allar loi iman ane, yomul kiyamar loi iman ane biccác gore, manúic íbaye no boibo, no zaibo, no boibo, adda no maribo, ziyór mazé niki maincé córab hár, córab hár de adda asé, mes asé, yór mazé manúic íba no boibo, no boibo hoódde, yó no de zaibo hoódde. Etolla Intu buzá zadde hondilla manúic íba zuwa kélainna ókkolor bútore, íte ezzon. Bolki bútore no, íte soddar. Inor raisor bútore kiyólla, te hísab goródde tolla. Hún bekkúnor e mosul te boni giyé, te hísab no goittó buli te no faito. Tara, yani, inore tiañ foicá hodún lon no faito. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, zettí niki íbare zulum goríyare bela hók Khalifa Abbasi ziyónor mazé golai diyé, nahókor mazé. Ére sokidar uggúa fulic asé. Fulic asé. Fulicce bicí gom Imam Ahmadore mojbur hísabe ítarattú fulic bana foijjé. Imam Ahmadore ziyónot golai diya foijjé. Kiyólla ítara hókumotor sóori goródde tolla. Tar amor yián. Te toi íbare Imam Ahmadore rahámot goré. Te Imam Ahmadore hoódde, Imam sáb, añí honó zalimor bútore así né, tuáñra zulum goródde bútore así né? Imam Ahmad hoódde, no, añí zalim ókkolore modot gorónor bútore né, modot gorónor bútore né hoódde. Imam Ahmad hoódde, no, tui bolke zalim ókkolor bútore, tui zalimor bútore ezzon zalim. Hoódde tui no óiti buli, aijja añáre ere ziyónor mazé di no faitto. E sokidar no faito buli añáre ziyónor mazé golai faitto na, añáre ziyónor mazé saibálla. Tuáñra sáñt dile tolla faijje de. Hoódde modot gorónne honnúa hoibá né? Hoódde zalim inore hoódde zetará niki hoor mukua gorí de, hoor dui de, inore bát tat añçai tañçai de, in hoódde modot gorónne. Amma tui de zalimor bútore. Tolla buzá zadde ki, hotá yián loiyóre ze manúic íbar hálot, de sadde manúic íba zuwa kélainna ókkolor bútore, bolke zuwa kéla neelat dibo, zuwar ziín niki ejent asé, zuwar soddar asé, inor bútore buzá zadde. Allahul musta'an, maincé no buzé de. Modot gorónor bútore no inore, bolke inor, yani asasor bútore. Tolla Allaré dhoro. Allaré dhora foribo. Inore honó hálot tuñí sáñt di no fare, bolke zaga mazé zaitó no fare, saitó zai no fare, boitó zai no fare. Inore zagattú dure táka fore. In córiyotor mana, in dhoóñr guná, kobira guná, Allar azab aiyé de ekkán zaga in. Allar laanotor mustahik ham in. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.